Penonton. Aneh, di perut, nih tampil ganteng. Ngomong-ngomong, lihat teman-teman ayah apa kagak juga? Mana buta? Gendut. Sini. Bro, apa kabar, bro? Sehat, bro? Sehat. Dari mana aja, bro? Sore gua lama, Gue abis ditolak cewek, gue. Aman. Lagi galau, Bang. Kakak. Udah kita nyanyi aja. Nyanyi apa nih, Bang? Enaknya, Bang? Waduh, Bang. Sorry banget nih, Bang. Dengan lo aja yang main, Bang. Gue lagi galau, Bang. Nyanyi apa nih, Bang? Nyanyi apaan aja, Kak? Yang penting seru. Cici Lalang. Oke. Benar. Cici Lalang. Torororota. Anak tua main di abang. Yo kita main. Lo kemana, Bang? Kampung sebelah, Bang. Ngapain, Bang? Kampung sebelah, Bang? Rumah di situ, Bang. Lo lewat sini, Bang. Ini jadi masalah, Bang. Bangun tidur. Tidur lagi. Bangun tidur. Tidur lagi. Bangun. Tidur lagi. Iya, Bang. Tungguin, Bang. Akhir salam. Perawan. Mana perawan, Bang? Mana perawan? Ini. Bukan mata lo nggak lihat. Bang, mendingan lo muter, Bang, ya. Muter lo kampung sebelah, perawan lo tinggal di sini, Bang. Weh, bener, Bang. Ayo nggak mau, Bang. Lo nggak mau, Bang? Iya, Bang. Lo nggak mau, Bang, jadi, Bang? Iya, ayo nggak mau muter, Bang. Bang, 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 bang. Lo ngapain pulang nggak jadi undangan perawan? Oh, iya, gue lupa, Bang, jadi perawan, Bang, ya. Bang, gua ada ide buat lo nih, Bang. Ayo. Kebukin aja, Bang. Setuju nggak? Oh, setuju. Wah, jadi deh. Gimana nih, Bang? Sore aja, Bang, ya. Udah langsung aja. Udah kita di sini aja. Rumah abang situ, rumah neng situ. Udah, kita lewat sini aja. Banyak bacot. Wah.